Phainai 13 June salmari o Bar Council chongbari khlaijaknani thangwi tongo. Bar Council chongbari no twi srangsalo Returning Officer ni thani nomination yapharkha Ainjibi Unnayan Monch ni adongrok. Assistant Secretary ni thaio nomination yapharkha Advocate Mintu Debbarma tei member ni bagwi nomination bwlai yapharkha Advocate Ruthi Debbarma. Bisi brumno khlaijagwi phaio Tripura Bar Council Association ni chongbari, taklaibo nukjakle aboni pherlaimung. Taklaini Bar Council chongbari wngnani thangwi tongo phainai 13 June salmari o. O chongbari o badaini khorok siba. Abono rwgwi srangsalo Ainjibi Unnayan Monch ni bwkhak tei Returning Officer ni thani yapharjakha nomination bwlai. Aswlo Ainjibi Unnayan Monch ni bwkhak tei President ni achukthaio khoroksa nomination rwkha, Secretary o khoroksa, Assistant Secretary o khoroknwi. Aboni bisingo khoroksa tongo Advocate Mintu Debbarma tei tongo khoroksi member. Member ni achukthaio tongo khoroksa bukhukjwk Advocate Ruthi Debbarma bo nomination yapharkha. Oslo nomination bwlai yapharmani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Advocate Mintu Debbarma sakha, Bar Council ni chongbari o Tiprasa kerong kwrwngni wngwi nomination rwmani abo belai kheno nangkukmani hwnwi. Tini chwng belai tongthokmani sal, tamo hwnkhe phainai June mas ni 13 tarikh o chini Tripura Bar Association ni chongbari wngnai. O chongbari o tini je nomination file khlaimani, abo chwng je Tiprasa bedek ni wngwi chwng file khlaikha. Aboni je forum ni mung hwnkhe Ainjibi Unnayan Moncho, abono Kokborok bai Kerong Kwrwng Hamkrai Haya hwnwi je bumung rikha chwng. O jagani hoite chwng saimano bosor bosor je o jaga practice khai phaimani. Tabuk chini Tiprasarok bo haino twrwk twrwk kerong kwrwng je practice khainai ukil bangrwrwk wngwi phaikha. Aboni bagwi jottoni hamkraini, jottoni o jaga achuknani odhikar, chini o Tripura Bar Association o practice khainani, jottoni naikolwi tonnani bagwi chwng abo o platform belai khe important. Aboni bagwino chwng bwskangni 13 tarikho chini Tripura rajyoni jara Tripura Bar Association ni voter tongnairok, je ukil tongnairok, borokno chwng koboknai, jottono koroyawi o election ni salo jottono phung aisiri siri phaiwi vote riwi chini o je forum no kwplai khaiwi chini khorang no teibo chini odhikar rokno sannani sujuk rinani bagwi chwng norok jotono no koboknai. Abai kheno phainai 13 June salmarini Bar Council chongbarino twi Returning Officer sakha, khoroksiba candidate rokno twi khlaijaknai Bar Council chongbari nomination paithak salmari tongnai 29 May salmarini dambrwi jora. Srangsalo nomination yapharkha Ainjibi Unnayan Monch. Tripura বার অ্যাসোসিয়েশনের যে 13 তারিখ ইলেকশন, 13ই জুন, তো সেই হিসেবে আজকে 15 জন তাদের আইনজীবী, লার্নেড আইনজীবীগণ তাদের nomination paper submit করেছেন। তার মধ্যে প্রেসিডেন্ট পদে করেছেন, তার মধ্যে vice president, secretary, assistant secretary এবং বাকিরা মেম্বার হিসেবে করেছেন সাবমিট। তো আজকে আর দুদিন বাকি আছে, 28 এবং 29 তারিখ। আরো কিছু নমিনেশন পেপার অনেকেই আইনজীবী, লার্নেড আইনজীবীগণ সাবমিট করবেন। তো সেই হিসেবে 29 তারিখ আমাদের নমিনেশন সাবমিটের শেষ দিন, লাস্ট দিন, 4টা পর্যন্ত। আজকেও আমরা রিটার্নিং অফিসার হিসেবে আমার সাথে, assistant returning officer হিসেবে আমার সাথে রঞ্জন ভট্টাচার্য মহাশয় আছেন, লার্নেড অ্যাডভোকেট, এবং আমি অপেক্ষা করছি যে 4টা পর্যন্ত অপেক্ষা করব কেউ দেয় কিনা। এবং প্রত্যেকেই দলবদ্ধভাবে খুব স্বতঃস্ফূর্তভাবে nomination paper submit করছেন এবং এবার বারের যে 13 তারিখ জুন মাসের ইলেকশন হবে, আশা করি স্বতঃস্ফূর্তভাবে সবাই সেই ভোটাধিকার তাদের আইনজীবীরা প্রয়োগ করবেন। Aswlo joto candidate rokno twino naharjakha Tripura Bar Council chongbari, abono nasingjak Tripura Bar Association ni joto adongrok. Taklaini Bar Association o sabo achukno hwnwi. Rajakhor Agulini simi Probirni kokthum, Chini Khorang.